Hello friends, welcome to Quick Revision Point. My name is Raksha Srivastava. Friend, today we are discussing important question of English pedagogy. So let's start. First question: which of the following is not an integral part of cognitive development? तो फर्स्ट है एटीट्यूड्स, सेकंड है इमोशंस, थर्ड है वैल्यूज एंड फोर्थ है नन ऑफ दीज. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इंट्रगल पार्ट्स ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट. तो राइट आंसर इज फोर, नन ऑफ दीज, इसमें कोई नहीं है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इवेल्यूशन. फर्स्ट है इट रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ कंपेयरिंग द रिजल्ट ऑफ इंस्ट्रक्शन और टेस्ट. Second, it refers to the extent to which the objectives have been achieved. Third, both evaluation as measurement mean the same. And fourth, it requires collecting of evidence regarding the growth or progress of the student. So which of the following is incorrect in the context of evaluation? तो फर्स्ट है इसमें it refers to the process of comparing the result of instruction or test. And second है it refers to the extent to which the objective have been achieved. And third है both evaluation and measurement mean the same. Okay, so right answer is third. आगे देखते हैं. which statement is correct in context of evaluation. फर्स्ट है evaluation is not a must to access a learner performance. second है evaluation creates fear in the mind of learners. थर्ड है evaluation forms an integral part of the whole learning process. And fourth है effectiveness of teaching cannot be measured through evaluation. Which statement is correct in context of evaluation? So evaluation forms an integral part of the whole learning process. Okay, right answer is third. आगे देखते हैं. According to the new pattern of education, evaluation is an process. तो according to the new pattern of education, evaluation is an ट्राईपोलर प्रोसेस. ओके, करेक्ट आंसर इज सेकंड. आगे देखते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ करेक्ट स्टेटमेंट. फर्स्ट है एग्जामिनेशंस आर एसेंशियल टू पास द स्टूडेंट्स. सेकंड, एग्जामिनेशन इज एन इंडिस्पेंसिबल पार्ट ऑफ द एजुकेशन सिस्टम. थर्ड है इवेल्यूशन और एग्जामिनेशन प्रोवाइड्स अ जनरल इंप्रेशन ऑफ अ लर्नर एबिलिटी एंड इम्प्रूव्स टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. एंड फोर्थ है सेकंड एंड थर्ड. तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट स्टेटमेंट. तो करेक्ट में है एग्जामिनेशन इज एन indispensable part of education system and evaluation or examination provides a general impression of a learner ability and improves teaching learning process. तो right answer is second and third. correct answer is fourth. आगे देखेंगे. Evaluation is done in a systematic approach. Which of the following steps are involved in making the process effective? फर्स्ट है इसमें डिटरमाइन एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव. सेकंड है ऑर्गेनाइज लर्निंग एक्सपीरियंसेस. थर्ड है मेजर बिहेवियल चेंज थ्रू टेस्ट. एंड फोर्थ है ऑल ऑफ द एबव. तो इवैल्यूएशन इज डन इन अ सिस्टमैटिक अप्रोच. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेप्स आर इन्वॉल्व इन मेकिंग द प्रोसेस इफेक्टिव. तो फर्स्ट है इसमें डिटरमाइन एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव. सेकंड है ऑर्गेनाइज लर्निंग एक्सपीरियंस. थर्ड है मेजर बिहेवियल चेंज थ्रू टेस्ट. एंड फोर्थ है ऑल ऑफ द एबव इज राइट आंसर. आगे देखते हैं. कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन इन टीचिंग इज अ कॉन्सेप्ट दैट फोकस ऑन. तो फर्स्ट है इसमें दी कॉग्निटिव कैपेबिलिटी ऑफ द लर्नर. सेकंड है दी नॉन कॉग्निटिव एबिलिटी ऑफ द लर्नर. थर्ड है दी साइकोमोटर एबिलिटी ऑफ द लर्नर. एंड फोर्थ है द इंटायर रेंज ऑफ द लर्नर एक्सपीरियंस इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द स्कूल इन्वायरमेंट. तो कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन इन टीचिंग इज अ कॉन्सेप्ट दैट फोकस ऑन द इंटायर रेंज ऑफ द लर्नर experiences in the context of the school environment. right answer is 4. आगे देखते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. द इवैल्यूएशन प्रोसेस इन लर्निंग इज. फर्स्ट है क्वांटिटिव, सेकंड है क्वालिटेटिव. तो थर्ड है फर्स्ट एंड सेकंड इज राइट आंसर. ओके, द इवैल्यूएशन प्रोसेस इन लर्निंग इज ए क्वांटिटिव एंड क्वालिटेटिव. राइट आंसर इज थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ऑब्जेक्टिव ऑफ कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन. फर्स्ट है इट इज अ डेवलपमेंटल प्रोसेस ऑफ असेसमेंट. सेकंड है टू डेवलप कॉग्निटिव साइकोमोटर एंड इफेक्टिव स्किल्स. थर्ड है टू एम्फेसाइज मेमोराइजेशन. एंड फोर्थ है फॉलो अप वर्क टू इम्प्रूव अपॉन द लर्निंग. तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ऑब्जेक्टिव ऑफ कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन. तो टू एम्फेसाइजेस मेमोराइजेशन. ओके, राइट आंसर इज थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे. विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन इसेंशियल पार्ट इन द फॉर्मेटिव असेसमेंट. तो फर्स्ट है टीचर एंड सेकंड है स्टूडेंट. तो राइट आंसर इज फोर्थ. नेक्स्ट क्वेश्चन.
Ruby English teacher of class 2nd uses the following criteria in formative assessment. State which criteria is wrong in the set context. First, she asks her student to complete project and assignment at home. Second, she uses different tools such as project, assignment, debates, group discussion, etc. to access her student. Third, she uses only paper pencil test for assessment. And fourth, she uses only oral speaking such as recitation, storytelling, etc. to access her learner. So Ruby English teacher of class 2nd uses the following criteria in formative assessment. State which criteria is wrong in the set context. तो she uses only paper pencil text for assessment. Right answer is third. आगे देखते हैं. The term comprehensive in evaluation does not include first both scholastics and co-scholastic aspect of student growth. Second, application of variety of tools and technique. Third, making teaching teacher centered. And fourth, to use evaluation as integral part of teaching learning process. The term comprehensive in evaluation does not include. So right answer is third, making teaching teacher centered. Okay, right answer is third. Next question, what is not true in context of continuous and comprehensive evaluation? The first है, it will motivate learning in a friendly environment. Second, it will produce average learners. Third, it will help learner holistic development. And fourth, it will reduce the dropout rate of learner. What is not true in context of continuous and comprehensive evaluation? So it will produce average learner. Right answer is second. Next question, formative assessment and evaluation focus on of learning. So only process, only product. Right answer is third, all of the above. Third will be correct answer. Formative assessment and evaluation focus on जो है only process and only product of learning. Okay, third will be correct answer. आगे देखते हैं. Which of the following question help the student to develop the ability of organizing and selecting relevant fact? फर्स्ट है इजी टाइप क्वेश्चन. सेकंड है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन. थर्ड है वेरी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन. एंड फोर्थ है मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन हेल्प द स्टूडेंट टू डेवलप द एबिलिटी ऑफ ऑर्गेनाइजिंग एंड सेलेक्टिंग रेलिवेंट फैक्ट? सेकंड इज करेक्ट आंसर की शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन. आगे देखते हैं. इन असेसमेंट ऑफ स्पीकिंग विच पैरामीटर शुड नॉट बी देयर? फर्स्ट, एबिलिटी टू अंडरस्टैंड वोकैबुलरी. सेकंड, एबिलिटी टू अंडरस्टैंड सेंटेंस स्ट्रक्चर. थर्ड, एबिलिटी टू प्रोड्यूस अ टेक्स्ट. And fourth, ability to recognize English speech sound. So in assessment of speaking, which parameter should not be there is ability to produce a text. Okay, third will be correct answer. Next question देखेंगे. Choose which statement is incorrect. First है learner communicative proficiency is assessed in speaking skills. Second है verbal linguistic ability of learner is assessed. And third है speaking skill assess a learner comprehension of the text. And fourth है speaking skills can be assessed during spontaneous spoken discourse in social situation. So choose which statement is incorrect. To speaking skills assesses a learner comprehension of the text. Third will be right answer. Next question देखेंगे. Which is not a correct parameter of reading skill assessment? तो first है recognition of word in text. Second है reading aloud. Third है comprehension questions. And fourth है English vocabulary. So which is not a correct parameters of reading skill assessment is reading aloud. Second will be right answer. Next question, while evaluating writing skills of a learner, which of these will be the most important criteria? So first, a learner is able to take dictation. And second, a learner is able to express idea coherently and systematically. Third, is able to write about a character. And fourth is able to comprehend the question and write their answer. So while evaluating writing skills of a learner, which of these will be the most important criteria is learner is able to express idea coherently and systematically. Second will be right answer. Next question देखेंगे. Assessment of writing skills cannot be done by inviting learner to. First है arrange jumbled words. Second है writing a poem or play. Third है writing picture composition. And fourth है talking dictation. तो assessment of writing skills cannot be done by inviting learner to taking dictation. Right answer is 4. Next question देखेंगे. Which of the following statement is true? First है all formative tasks are meant for assessment. Second है formative assessment to be effective must be conducted only after teaching a lesson.
And third है, while our formative tasks are meant for improving teaching learning, some are used for assessment too. And fourth है, formative assessment help us to grade student into good, average and poor. So which of the following statement is true? So right answer is third, कि while our formative tasks are meant for improving teaching learning, some are used for assessment too. Third will be correct answer. Next question देखेंगे, the term comprehensive in continuous and comprehensive evaluation means. The term comprehensive is in continuous and comprehensive evaluation means is scholastic and co-scholastic development. Third will be right answer. Next question देखेंगे, concrete operational stage refer to those learner who are first at middle level, second toddlers, third adults and fourth adolescents. So concrete operational stage refers to those learner who are at a middle level. First will be right answer. Next question, formative assessment is assessment first है at learning, second है in learning, third है for learning and fourth है off learning. Right answer is third, for learning. Next question देखेंगे, which of the following is not a legitimate purpose of assessment in education. तो first है to rank the learner on the basis of marks, second है to find out to what extent curricular objective have been achieved, third है to identify individual and special needs of learner, and fourth है to improve the teaching learning process. So which of the following is not a legitimate purpose of assessment in education? To range the learner on the basis of mark. The first will be right answer. Next question, the most effective tools to access value and attitude of learner is first anecdotal record, second portfolio, third unit test and fourth summative test. To the most effective tool to access value and attitude of the learner is a portfolio. Second will be right answer. Next question देखेंगे, continuous and comprehensive evaluation should be adopted by all school because first है it is the latest development in the field of education, second है traditional pen paper test do not access and enhance all the attributes and ability of learner, third है it frees the learner from studies and hard work, and fourth है it affords teacher opportunity to test learning frequently. तो continuous and comprehensive evaluation should be adopted by all school because traditionally paper pencil test do not access and enhance all the attributes and ability of learner. Second will be right answer. Next question देखेंगे, which of the following will be help learners take greater responsibility for their own learning. तो first है सुपरवाइज रीडिंग सेशंस, सेकंड है कंट्रोल राइटिंग टेक्स्ट, थर्ड है पीयर असेसमेंट एंड फोर है सबमेटिव असेसमेंट. राइट आंसर इज थर्ड, पीयर असेसमेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, द मेन पर्पज ऑफ असेसमेंट इज फर्स्ट है टू मेजर अचीवमेंट टू लर्नर, सेकंड है टू गिव प्रैक्टिस इन राइटिंग, थर्ड है टू इम्प्रूव द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस एंड फोर्थ है टू डिसाइड पास एंड फेल. द मेन पर्पज ऑफ असेसमेंट इज टू इम्प्रूव द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. ओके, राइट आंसर इज थर्ड. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, reading between the lines as a sub skills of reading mainly involves first है understanding the started facts, second है giving sufficient space between lines, third है inferring the unstated using the contextuals and verbal clause, and fourth है identifying the grammatical item. So reading between the lines as a sub skills of reading mainly involves is understanding the stated fact. Okay, right answer is first. Next question देखेंगे, criteria of assessment is are. तो फर्स्ट है गाइडलाइंस विथ मेकिंग स्कीम एंड सेकंड है क्वेश्चन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स, थर्ड है जनरल इंप्रेशन ऑफ स्टूडेंट एबिलिटी एंड फोर्थ है स्कोरिंग की. तो क्राइटेरिया ऑफ असेसमेंट इज अ जनरल इंप्रेशन ऑफ student ability. Third will be correct answer. Next question, the two areas of continuous and comprehensive evaluation are. The two areas of continuous and comprehensive evaluation are first है scholastic and curricular, second है scholastic and co-scholastic, third है curricular and situational and fourth है situational and functional. तो the two areas of continuous and comprehensive evaluation are scholastics and co-scholastic. Right answer is second. Next question देखेंगे, a company label its frozen snacks 75% fat free rather than contains 25% fat so that people will view them more
positively. This is an example of, तो this is an example of the semantic slatting. Okay, correct answer is first. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करिकुलम डेवलपमेंट फॉलोज द फॉलोइंग सीक्वेंस. फर्स्ट है फॉर्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव असेसमेंट्स ऑफ नीड्स, इवेल्यूशन, सेलेक्शन ऑफ टेक्स्ट, लर्निंग एक्सपीरियंसेस. सेकंड है फॉर्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव असेसमेंट ऑफ नीड्स, सेलेक्शन ऑफ टेक्स्ट, लर्निंग एक्सपीरियंस, इवेल्यूशन. थर्ड है सेलेक्शन ऑफ टेक्स्ट, लर्निंग एक्सपीरियंस, असेसमेंट ऑफ नीड्स, फॉर्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव, इवेल्यूशन. एंड फोर्थ है असेसमेंट ऑफ नीड, फॉर्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव, सेलेक्शन ऑफ टेक्स्ट, लर्निंग एक्सपीरियंस एंड इवेल्यूशन. तो करिकुलम डेवलपमेंट फॉलोज तो असेसमेंट ऑफ नीड्स, फार्मुलेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव्स, सिलेक्शन ऑफ टेक्स्ट, लर्निंग एक्सपीरियंस एंड इवेल्यूशन. 4 विल बी राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स की टू इवेल्युएट रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन एट क्लास थर्ड लेवल स्टूडेंट में बी आस्क्ड टू. तो स्टूडेंट में बी आस्क्ड टू. तो फर्स्ट है इसमें रिटेल अ स्टोरी इन देयर ओन वर्ड्स, और टू समराइज द मेन आइडिया ऑफ द मॉरल ऑफ द स्टोरी. सेकंड है टेक अ शॉर्ट dictation of what they have read. And third है write a diary based on one of the character. And fourth है use a set of identified vocabulary on their own. तो to evaluate reading comprehension at class third level student may be asked to retell a story in their own words or to summarize the main idea of the moral of the story. right answer is first. आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स की फॉर स्टूडेंट टू gain language skills from textbook, the textbook learning should first है correlated with assessment and achievement. second है lead to using the textbook sparingly. and third है expose them to more literacy reading. and fourth है became more cost effective compared to technologically supported course. right answer is second, lead to using the textbook स्प्रैंगली. ओके, राइट आंसर इज सेकंड. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे. एग्जाम्पल ऑफ क्रिएटिव रीडिंग प्रोजेक्ट फॉर असेसमेंट आर. फर्स्ट है रेफरेंस वर्क डन इन दी लाइब्रेरी फॉर मोर इंफॉर्मेशन ऑन दी थीम. सेकंड है सर्फाइंग दी इंटरनेट फॉर रिलेटेड इंफॉर्मेशन. थर्ड है ड्रामेटाइजेशन, रोल प्ले एंड राइटिंग फ्रॉम अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू. एंड फोर्थ है रीडिंग फॉर मीनिंग. तो एग्जाम्पल ऑफ क्रिएटिव मीनिंग प्रोजेक्ट जो होता है असेसमेंट आर रेफरेंस वर्क डन इन दी library for more information on the theme. right answer is first. okay, next question देखेंगे. while evaluating student responses for a reading comprehension mark may be deducted for errors. तो first है grammatical errors, second है सिस्टेंटिकल error एंड थर्ड कंटेंट एंड फोर्थ स्पेलिंग. तो राइट आंसर इज थर्ड, कंटेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे. एरर करेक्शन इन स्टूडेंट राइटिंग वर्क इज मोस्ट इफेक्टिव व्हेन द टीचर. तो फर्स्ट है पॉइंट आउट मेजर एरर्स यूजिंग सिंबल्स एंड स्टूडेंट सेल्फ करेक्टेड. एंड सेकंड है इसमें कि गिव्स स्टूडेंट मोर ड्रिल वर्क टिल दे लर्न द करेक्ट रिस्पॉन्सेज. एंड थर्ड है राइट आउट द करेक्ट आंसर ऑन द बोर्ड. एंड फोर्थ है रिवाइजेज द रॉन्ग आंसर विद देम. तो राइट आंसर इज 4, revises the wrong answer with them. next question देखेंगे. identify the question that access students ability to infer the meanings of the text. first use the phrase in disbelief in a sentence of your own. second है give the opposite of delighted. and third है why did Mohan change his mind despite his parents advice. and fourth है where did Tom and his parents live. to right answer is third, why did Mohan change his mind despite his parent advice. third will be correct answer. next question देखेंगे. while assessing a report of a school program for a class journal the following are the main correct criteria is literary style, सार्वनिकल प्रेजेंटेशन, वर्ड लिमिट. ओके, करेक्ट आंसर इज फर्स्ट हो जाएगा इसमें. आगे देखते हैं फ्रेंड्स. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है. नेक्स्ट क्वेश्चन है टेक्स्ट दैट रिक्वायर्स स्टूडेंट टू स्कैन इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड एंड एनालिसिस द राइटर्स मैसेज एंड पर्पस कुड बी. तो फर्स्ट है एन इंक्लायोपेडिक extract. and second है और newspaper headings. and third है a set of instruction to assemble a device. and fourth है poem. right answer is 4, a poem. next question देखेंगे.
For evaluating a poster designed as a part of the competition, which of the following criteria would be the most appropriate for the judge? First है relevant content, style and word limit. Second है use of quotation, style and visual appeal. Third है creativity, relevant content and visual appeal. And fourth है creativity, front and visual approach. तो creativity, relevant content and visual appeal. Right answer is third. Next question देखेंगे. The teacher and student discuss a topic and the former start the conversation by asking a question, then the student respond by the giving example and explanation. The speaking assessment here is to grade how well student is process information and respond appropriately. Right answer is second. Next question देखेंगे. लैंग्वेज टीचर हैव टू डू अ नीड्स एनालिसिस ऑफ देयर स्टूडेंट टू. तो फर्स्ट है इसमें मेजर फॉर देयर लर्निंग एबिलिटी. सेकंड है फाइंड आउट स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड इन द चॉइस ऑफ लैंग्वेज. थर्ड है कंपेयर द अचीवमेंट लेवल्स एमंग द स्टूडेंट्स. एंड फोर्थ है इवेल्युएट देयर एग्जिस्टिंग कॉम्पिटेंस. तो लैंग्वेज टीचर्स हैव टू डू ए नीड्स एनालिसिस of their student to evaluate their existing competence. Right answer is 4. Okay, thank you friends.